Mwiriwe neza nanone nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu murereye hose hirya no hino ku isi turayifuriza amahoro y'Imana cyane ndetse tunabaha ikaze mu makuru yacu agezwe muri rino joro ryo kuri uyu wa kabiri ku igenekerezo y'umunani ukwezi no kw'icumi umwaka wa 2024 turabaha ikaze mu makuru yacu agezwe muri uno mwanya tugiye kugaruka ku bigezwe biravugwa mu mutekano politike diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Dore ingingo nkuru rero tugiye kugaruka muri kino kiganiro cyacu cyo muri uno mwanya. Umugaba mukuru w'igisoda c'u Burundi General Prime Niyongabo arahejeje gutangaza neza ko igisoda c'u Burundi by'umwariko kikomeje kugenda kiribaka ku buryo bukomeye cyane ku buryo adashidikanya ko by'umwariko mu mwaka umwe kizaba cyamaze gusubira ku ruhando mpuzamakungu, aho by'umwariko iki gisoda kizaba cyamaze kugenda kiragira ku rundi rwego mu nyuma y'uko kandi naho kigeze ngo atanu umuntu umwe yo kiveba mu nyuma y'uko rero gikomeje kugenda kiragira uruhare mu bigendanye no kugarura amahoro n'ituze mu bice bimwe na bimwe. Igisoda c'u Burundi gifise abasoda cyarungitse ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, hakiyongeraho abandi bari muri Repubulika ya Centrafrica ndetse no mu gihugu ca Somalia, ndetse gushika ubu ngubu bikaba bivugwa ko abasoda b'u Burundi cyane cyane babarizwa ku butaka bwa Kongo bakomeje kugenda bariyongera. Ni urugamba inzego z'umutekano za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo zifashishamo abasoda bagiye batandukanye mu guhangana n'umuhari wa M23, ariko byose birakomeje kugenda biba ibibazo ndetse batari bake baragaragaza ko uru rugamba bigoye ko inzego z'umutekano za Kongo zizabasha kuba zorutsinda. Nubwo Burundi bukomeza kugenda bararungika abasoda, ariko kandi bivugwa ko Burundi bumaze no gutakarizayo abasoda benshi. General Prime Niyongabo kandi by'umwariko yaje kugenda anagaruka ku kibazo cya Red Tabara, aho bivuga ko Red Tabara iriko irategura ibitero kanundura simusiga. Yavuze ko Uburundi bwa none rero butandukanye nubwo mu myaka yashize canke mu gihe cyashize. Yavuze ko iterambere giyongereye mu gisoda, ubunararibonye bwiyongereye, imyimenyerezo yari yongereye by'umwariko mu nyuma y'amasomo agiye atandukanye bagiye barabona mu nyuma yo kugenda baragabwaho ibitero na Red Tabara, ariko bakagenda uko baje ndetse Red Tabara uko yinjiye ku butaka bw'u Burundi igasubira muri Kongo ariko imeze. Yavuze ko rero by'umwariko ibi byose byamaze kugenda birashyirwamo imbaraga mu rwego kugira ngo hirindwe amakosa rero yose yakoze. Bivuga ko Uburundi rero bukomeje kugenda buratoza abasoda benshi ndetse hakiyongeraho n'abandi bamaze imisi bariyongera ku mipaka ihuza RDC n'igihugu c'u Burundi ndetse no ku ruhande rw'u Rwanda. Ibi byose biragendana by'umwariko kandi n'uburyo bakomeje kugenda baratoza abasoda. General Prime Niyongabo rero akaba yabivugiye by'umwariko ubwo yari ari kumwe n'abandi bategetsi bagiye batandukanye ubwo basuraga intara c'Ibitoki, aho abategetsi bagiye batandukanye bariko barakomeza kugenda barasura intara zihana urubibi n'igihugu c'abanyi c'u Rwanda nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Ni igihugu rero nacyo bivugwa ko kirimo kiracunga umutekano mu buryo budasanzwe, aho by'umwariko uhereye na kera mu nyuma y'uko cyavuye mu bihe bitari byoroshe kikaba gikomeje kwiyubaka, ndetse akaba ari kimwe mu bihugu by'icyitegererezo nga ku mugabane wa Afurika canke mu karere k'ibiyaga binini. Kimwe mu bintu u Rwanda rwabashije kuba rwoshyiramo imbaraga ndetse n'ingufu ni ukugura ibikoresho by'intambara, cyane cyane ibikoresho by'ubwirinzi, haba indege z'intambara, ibimodoka bizwi nk'amatankisi cyangwa se by'umwariko ibifaru, hakiyongeraho imbunda ndetse n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye bizwiho gucunga umutekano. Mu Rwanda kugeza ubu ngubu rero by'umwariko rwacanye umubano cyangwa se by'umwariko rwakomeje kugenda ruvuga ko rwakomeje kugenda rugaragaza ko by'umwariko rwiteguye gushyikirana n'uwo ari we wese, ariko kandi ruvuga ko rutazemera ko hari umuntu ugerageza guhungabanya umutekano warwo. N'u Rwanda narwo rero by'umwariko rufise ingabo zitari nkeya ku mipaka imwe n'imwe, cane cane by'umwariko ihuza igihugu c'abanyi ca Kongo uko biriko biragaragara. Ni ibintu rero bikomeje kugenda biratera impungenge, aho hakomeje kugenda harategurwa inama karundura ngaha ku mugabane wa Afurika cyane cyane izibera i Rwanda kugira ngo zibashe kuba zohosha umwuka mubi ukomeje kugenda wibonekeza. Ngaha kandi tukiri muri kino gihugu cacu cyiza cy'u Burundi haravugwa abantu bakomeje kugenda baranyuruzwa ku buryo bukomeye cyane, aho by'umwariko abantu banyurujwe haba mu mugoroba waheze ndetse n'abandi bamaze imisi banyuruzwa. Ibi bikaba biriko biribonekeza by'umwariko kuri ubutegetsi bwa General Major Evariste Ndayishimiye. Turagaruka no ku yandi makuru yandi akomeje kugenda aravugwa hirya no hino mu isi, aho igihugu cya Ukraine cyavuze ko by'umwariko cyiteguye gukomeza kotsa umuriro mu ngabo z'Uburusiya, ndetse bakaba banatangaje ko by'umwariko
imbere mu Burusiya mu karere ka Kursk ibitero by'intambara bigikomeje ku buryo bukomeye cyane ku buryo inzego z'umutekano za Ukraine zikomeje gukora iyo bwabaga kugira ngo zitange isomo ndetse zikaba zikomeje kwereka amahanga ko zishobora kuzatsinda iyi ntambara. Ni intambara kandi by'umwihariko imaze igihe iraba mu gihe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Uburusiya aherutse gutangaza ndetse no kugaragaza ko iki gihugu kidafise gahunda yo kugarura amahoro cyangwa se kitifuza amahoro nk'uko yaje kugenda abigarukaho. Ndabahaye ikaze mwese rero by'umwihariko abanywanyi b'ibiganiro byacu abatwumviriza muherere mu bice bigiye bitandukanye, reka twizere ko mumeze neza kandi mukomeje kumererwa neza cyane. Niba ari ubwa mbere ushyize ngaha rero kuri ino mbonesha kure yacu na yanyu Burundi News TV, byonda kwanditse sabone kugira ngo ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu bane natwe 5 kuri 5. Ndabahaye ikaze mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu rero by'umwihariko abatwumviriza bari mu gihugu cacu ciza cy'u Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino ku isi, by'umwihariko ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'andi hose, mwese turabifuriza kumererwa neza cyane, tunabaha ikaze muri bino biganiro byacu by'uno mwanya. Ikaze rero kuri mwese by'umwihariko by'umwihariko aho mbabwira ngo reka tubatangurire ngaha mu gihugu cacu ciza cy'u Burundi. Amakuru yihutsa akomeza kugenda aradushikira aradusumira, by'umwihariko abategetsi bakomakomeye cyane barimo uhagarariye igisoda cy'u Burundi akaba anamaze igihe kirekire kuri uwo mwanya, General Prime Niyongabo akaba yaje kugenda arasura ibice bimwe na bimwe, cyane cyane akaba yaje kugenda arasura igice gituriye cyangwa se by'umwihariko igice kegereye igihana urubibi n'igihugu c'abanyi c'u Rwanda. Ni mu ntara ya Kibitoke rero by'umwihariko ahamaze iminsi haribonekeza inkuru zidasanzwe. Hari amakuru avuga ko by'umwihariko General Prime Niyongabo yari kumwe n'abandi bategetsi bagiye batandukanye mu gisoda cy'u Burundi, ndetse gushika ubu ngubu batari bakeya bakaba bakomeza kugenda baragaragaza ndetse baranerekana neza yuko by'umwihariko bakomeje kugenda baratega ubwoba n'inama ziriko ziragenda zirakoreshwa ngaha muri kino gihugu cacu ciza cy'u Burundi. Ni inama ziriko ziragaruka ku bigendanye n'umutekano, ndetse abatari bakeya bakaba bakomeza kugenda baragaragaza ndetse baranerekana neza yuko batewe impungenge n'ibibazo bikomeje kugenda biribonekeza cyangwa ibibazo bikomeje kugenda biraba ngaha muri kino gihugu cacu ciza cy'u Burundi. By'umwihariko harakomeza kugenda haribonekeza ibibazo bigendanye n'umutekano ndetse by'umwihariko n'izindi nama zigendanye n'umutekano, aho bariko barashishikariza ndetse banasaba inzego z'umutekano ndetse n'imbonerakure ko zoba maso ndetse zigacungera imipaka. Ni mu gihe rero by'umwihariko u Burundi bukomeje kugenda bugaragaza ko buriko burahora bwiteguye, mu nyuma y'uko rero bivugwa ko hari abanzi b'igihugu bariko batifuza ko amatora yoba mu gihugu cy'u Burundi. General Prime Niyongabo rero by'umwihariko wakoranye inama n'abategetsi bagiye batandukanye cyane cyane muri iyo ntara mu bajejwe umutekano, yaje kugenda arabasaba yuko by'umwihariko bakwiriye kuba maso ndetse bagacunga umutekano mu buryo bukomeye, ndetse bakanavuga ko ikibazo baba bafise haba ibikoresho ndetse n'ibindi bakwiye kukigeza ku bayobozi bakuru, hanyuma bakaraba uburyo bagikemura ariko umutekano ntuzongere guhungabana. General Prime Niyongabo rero kandi asanzwe arongoye igisoda cy'u Burundi, yanavuze ko Burundi by'umwihariko buzakomeza kuba igihugu cy'igihangange ku ruhando mpuzamakungu ndetse no mu karere k'ibiyaga binini, aho yavuze ko igisoda kirimo kiravugururwa, harimo arashirwamo amaraso mashasha, ibikoresho bishasha ndetse by'umwihariko no mu bindi byiciro. Ibi byose akaba yaje kugenda anavuga ko aribyo bizabafasha kwivuna abanzi. N'u Burundi kandi bwakomeje kugenda bugaragaza ko buturanye n'abanzi bakomakomeye cyane, aho bwakomeje kugenda bugaragaza ko u Rwanda ari umwanzi, ariko kandi witegereje neza umwanzi w'Abarundi nimero ya mbere ndetse anakomeye anateye inkeke arabarizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, yemwe barasa naho banahana imbibi cyane cyane ngaha mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira, ni rero gitabara n'umuhari ugizwe n'Abarundi batumvikana na leta ya Evariste Ndayishimiye, bakomeza kugenda bagaragaza ko bifuza yuko hagaragara by'umwihariko ibikorwa byubahiriza agateka kazina muntu, ngo nibitaba ibyo ibintu birakomeza kugenda birazamba ngaha muri kino gihugu cacu cy'u Burundi.
n'u Burundi rero by'umwihariko bwugaye imipaka ihuza igihugu c'u Burundi ndetse n'u Rwanda, ndetse bituma u Rwanda rugaragaza ko by'umwihariko rwo rutazigera rurugara iyo mipaka cyangwa se ngo rubuze umurondore wese kuba yoza gushakira ubuzima mu gihugu cacu. Ariko kandi gushika ubu ngubu hakaba hari n'amakuru akomeza kugenda aradushikira avuga ko nubwo bihagaze bityo igihugu c'ababanyi c'u Rwanda nacyo gikomeje ibikorwa by'ubwirinzi. n'u Rwanda rurutse kuza mu myanya ya mbere ngaha ku mugabane wa Afurika canke mu karere k'ibiyaga binini mu bihugu byashoye amahera menshi cyane mu bigendanye n'ibikoresho by'igisoda, haba intwaro ziremereye cyane, indege z'intambara, ndetse hakiyongeraho imbunda ziremereye cyane ndetse n'ibifaru byo mu bwoko bw'amataxi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bishobora kwifashishwa mu gucungera umutekano. n'u Rwanda rwarahiriye ruko rero kuzohangana n'uwo wese azahiyahiya by'umwihariko akagerageza kuba yorusubiza mu bihe bitoroshe rwanyuzemo. n'u Rwanda rurimo kwiyubaka ku muvuduko udasanzwe, ariko rurakomeje kugenda kwiyubaka cyane cyane mu nzego z'umutekano ndetse no mu bindi byiciro bigiye bitandukanye. Mu nyuma yo kumva ayo makuru rero Burundi burasa n'ubwagiye buratitira, aho bwaje kugenda buratekereza uburyo bushobora kuzosukwaho umuriro w'ibisasu n'ingabo z'u Rwanda RDF nk'uwo zasutse ku byihebe ngaha mu gihugu ca Mozambique mu ntara y'Cabo Delgado mu bice bya Musimbo da Praia. Ariko kandi inzego z'umutekano z'ubunini nako zo zikomeza kugenda zihagararaho ku buryo bukomeye cyane. Nubwo kandi Burundi hariho abasoda ndetse banidoga ko bafise umutekano, bamwe ntibajya umunwa mu kugaragaza ko ubutegetsi bwa General Major Evariste Ndayishimiye bukomeje kugenda burakora ishano. Muri zone Kanyosha hari umuntu yaraye anyurujwe aho bita mu Kibembe, ni muri quartier y'Abingwe Bihara nk'uko biko biratangazwa. Ku mugoroba w'ejo haheze hari kwigenekerezo y'indwi igitugutu mwaka wa 2024 hari umuntu rero by'umwihariko yaje kugenda aravuga ko ariko aratabariza umwe mu banywanyi biwe, yavugaga ko ahahejeje kubona bamunyuruje. Ntiyashimye by'umwihariko kumenya, ntiyashoboye rero kumenya wamunyuruje uwo ari we, hamwe hoba hariho by'umwihariko abaraye babuze umuntu wabo by'umwihariko nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Yaragize ati by'umwihariko ndashaka gutabariza umuntu by'umwihariko kuri uyu mugoroba by'umwihariko wo kuwa mbere kwigerekerezo 10 kwezi kwigerekerezo y'indwi kwezi kw'icumi mwaka wa 2024 niho rero bamutwaye. Ingene byagenze njewe by'umwihariko nari mvuye kuramukanya mu Kibembe, imvura yariko iragwa ngeze kwibuye rya CNDD-FDD aho hambavu rero by'umwihariko hari position y'abapolisi, nca mbona imodoka ya Hilux Fome communauté Toyota Hilux double cabine yari ifise ibiyo bitabona rero by'umwihariko irimo abapolisi bashika kuri babiri bicaye inyuma. Iyo modoka kandi abayirimo bari bayizimije amatara. Naciye mbandanya rero ngeze imbere nca nsanga aho rero by'umwihariko abandi bapolisi bashika kuri babiri bahagaze bafashe umusore by'umwihariko byosa nk'aho by'umwihariko yoba yaravuye mu rubanza. Ariko kandi hambavu iyo by'umwihariko yariho iyindi misore byasa nk'aho by'umwihariko bari kumwe. Byanabonekaga ko by'umwihariko bariko basabira imbabazi uwo muhungu. Naciye mera by'umwihariko nkuhagarara gusa ibyo numva by'umwihariko baguma bamubwira nyamusore by'umwihariko baguma bavuga ngo ingo bakubwire hariya kwijya modoka. Iyo yindi by'umwihariko ayo misore yindi ica iguma ivuga ngo nk'ubu iri joro by'umwihariko mushaka mu mubwire iki. Njewe by'umwihariko hari umupolisi yaciye rero ambaza ngo aho uriko urahakora iki. Naciye nigera hirya by'umwihariko nk'inyuma y'umunota haciye haza ya communauté Hilux yihuta cyane, babapolisi baca bamuteruriramwo by'umwihariko wa musore yabanje kwanga bamusunikiramo by'umwihariko nawe yanga aguma akoma by'umwihariko induru ngo ni mu ntabare. Bagiye kumwica by'umwihariko baciye bamushira muri iyo modoka ya misore by'umwihariko bari kumwe icoma induru. Abapolisi bose uko ari bone rero by'umwihariko bishaka ko baberekezaho rero inkoho, abasore baca bariruka. Nagerageje rero kuraba inomero ya plaque byananiye, usibye ko by'umwihariko bisa nkaho nabonye ibiharuro 35 gusa yari plaque y'igipolisi
munsi bamutwaye by'umwariko agenda araroha bamushize rero indani muri double cabine ngewe telefone yari yazimye nico rero gituma ntaronse ingene ndabivuga kare kugira ngo mbashe kuba no mutabariza nkuko rero bikomeje kugenda bigaragara by'umwariko ngerageje kubagenekereza rero aho bamufatiye ni mu Kibembe aho bita rero kwa Vitali aho niho by'umwariko bamwuririje iyo Hilux double cabine yera imbere bari bayihagaritse by'umwariko inyuma yaho harya hambavu hari hambavu yari irya buye rya CNDD-FDD nk'uwuja mu Ruziba bamaze kumutwara rero imodoka yateye ija mu Kanyosha biboneka ko uyu musore yaguye rero by'umwariko mu mutego bishoboka ko by'umwariko hoba hari uwamuhamagaye kuri telefone cyangwa se bakaba bamurindiriye bazi ko yama aca aho hantu ayo masaha ubundi ntibyo kumvikana ingene by'umwariko baje bamutegera by'umwariko mu mvura ayo masaha by'umwariko birashoboka yuko hari ikindi kimwunguruza camushikanye by'umwariko ngaho kuko nari hari ndetse hari no mu mvura nkuko biriko biratangazwa ngaha mu gihugu c'u Burundi by'umwariko harakomeza kugenda haragaragara abantu benshi bariko by'umwariko baranyuruzwa ku buryo bukomeye cyane ndetse bakaba bakomeza kugenda baranenga imikorere ndetse by'umwariko n'ibikorwa bya General Neva mu misi iheze nibwo icyegeranyo cya Human Rights Watch umuryango mpuzamakungu uharanira agateka kazina muntu wasohoye icyegeranyo gishinza by'umwariko inzego z'umutekano z'u Burundi kuba by'umwariko ari inzego zikomeje kugenda by'umwariko zirakora biguru ntege ndetse abatari bakeya bakaba barakomeje kugenda bagaragaza ndetse baranerekana neza yuko by'umwariko ku butegetsi bwa General Major Evariste Ndayishimiye bari bazi neza yuko rero ibigendanye n'akarenganyo cyangwa se ibigendanye n'ibi bibazo byagombaga gukemuka cyangwa se bitagombaga kongera kwibonekeza bigendanye no kunyuruza abantu ariko gushika ubu ngubu nibyo bikomeza kugenda byibonekeza nibyo bikomeza kugenda biragaragara gushika ubu ngubu rero by'umwariko abatari bakeya barakomeza kugenda bamaganira kure imikorere ndetse n'ibikorwa bya General Major Evariste Ndayishimiye aho bakomeza kugenda baramushinza kuba atacyo ariko ayitaho cyangwa se ntacyo ariko arakora mu bigendanye no kuba yoca ibyo bikorwa ni ubutegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye rero by'umwariko buri mwaka cyangwa se mu gihe amaze mu myaka inamaze arongoye Burundi bwakomeje kugenda buragaragaza ndetse burerekana neza yuko by'umwariko birerekana neza yuko by'umwariko ari ikibazo gikomakomeye ndetse bakaba bariko barasaba yuko inzego z'u Burundi zorekeraho ibigendanye no kunyuruza abantu Leta zunze ubumwe za Amerika zarasabye ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo kubahiriza ibyo bwemeranyije by'umwariko n'u Rwanda ubwo rero intumwa zabo zahuraga n'iz'u Rwanda by'umwariko hashingiwe ku biganiro bya Rwanda ubu busabe by'umwariko ambasaderi wa Amerika mu muryango w'abibumbye Linda Thomas Greenfield yabwejeje by'umwariko kuri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga by'umwariko wa RDC Therese Kayikwamba kuri igenekerezo y'indwi ukwakira umwaka w'2024 ambasade ya Amerika rero muri Loni yaragize iti Ambasaderi Thomas Greenfield yarashimiye Minisitiri Kayikwamba rero kubw'inshingano yahawe asaba guverinoma ya RDC kuguma mu murongo w'ibyo rero yemeye mu biganiro bya Rwanda yarasobanuye kandi ko Ambasaderi Greenfield yaragaragaje ko rero uburyo bwo guhagarika ingwano bukwiye rero gukomeza kubahirizwa nk'uko byemejwe mu nama tekinike yahurije RDC n'u Rwanda i Rwanda mu gihugu ca Angola yaragize ati by'umwariko ati yashimangiye akamaro ko kubahiriza rero gahunda yose yemeranyijweho ndetse yo guhagarika imirwano ubwo habaga inama tekinike hagati ya RDC ndetse n'u Rwanda uyu ambasaderi yaranagaragaje ko ari ngombwa rero ko RDC n'u Rwanda bikomeza rero ibiganiro bigamije kubungabunga amahoro mu karere yizeza ko rero Amerika yiteguye gutanga ubufasha mu biganiro by'amahoro gusa by'umwariko RDC isabwe kubahiriza ibyo biganiro mu nyuma yo kwigenekereza 14/2024 ubwo rero ibiganiro bya Rwanda byari byasubukuye Minisitiri Kayikwamba rero by'umwariko yanze uburyo bwateguwe na Angola bwo gusenya umuhari wa FDLR
ni RDC rero bigaragara ko igikomeje kugenda iratsimbarara ku bigendanye n'ingwano zikomeje kugenda ziribonekeza nga muri Kongo, aho umuminisitiri ajejwe iby'imigenderanire mpuzamakungu mu Rwanda Olivier Nduhungirehe aretse gutangaza ko Kongo ariyo yabaye nyirabayazana wo kwanga by'umwihariko kwinjira mu bigendanye no gusinya amasezerano y'amahoro ashobora gutuma ibintu bihagarara bigendanye n'umutekano muke. Ndabashimiye mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, twongere gusura amasaha y'igitondo.